Pobl yn gweud fod sdim gyrfa mewn creative industry. Be chi yn basically dweud yw sdim gyrddau pobl o gefndir dosbarth gweithiol i bod yn creative industries, and there is the difference. Nes I fel kind of darganfod cerddoriaeth punk pan o'n i'n mynd trwy puberty. So, what a time to be alive. Pan mae pobl yn mynd I punk show, chi'n gallu bod yn pwy bynnag chi eisiau, chi'n mewn gwaglau saff a bod gyda pobl sydd yn debyg I chi. Mae fel kind of like wrthwynebu fel stuff sy'n really rubbish yn y byd. O'n i'n cofio fel bod yn uni a wedyn mynd I watcho fel bands Cymraeg yn chwarae yn clwb a wedyn ni fel kind of like, oh, I could do that. So nes I negeseuo Bev ar Facebook Messenger a wedyn oedd e digwydd bod wedi cychwyn band gyda Zach a o'n nhw'n edrych am female singer. A wedyn, yeah, the rest is history. So fi o Aberdâr, Bev yn bassist o Abcynan a wedyn mae Zach o Pontypridd. Mae pobl yn really proud o pobl o'r ardal yn neud yn dda. So fi band sydd wedi, I don't know, cymryd fi o gwmpas y byd fel eleni. Dwi'n really proud o ryddhau album gyntaf ni Ask Angela. Ar ôl llwyddiant yr album a llwyddiant y blwyddyn diwetha, dyn ni'n mynd I bod yn cefnogi'r Foo Fighters yn Manceinion. Fel rhyw band Cymraeg I chwarae gig mor fawr yn Braint anhygoel. Mae wedi cymryd blynyddoedd, it's been a real hard graft I cael lle dyn ni heddiw. There we go, now he's in tune. Mae'n really weird bod yn ôl fan hyn. Yeah. Like, yeah, we'll do spell really. Nice yn y and garage, yeah. Garage Bev, oh my god. Yeah, o'n I arfer practice o fan hyn like, trwy'r amser a fel sefydlu yn hun o fewn kind of y scene yn Caerdydd a stuff. Ond pan o'n i'n tyfu lan, o'n i'n massively part of like, the Bali scene, you know. Yeah. Fi'n credu mae rhyw fath cyd-ymdeimlad ymlaen efo pawb sy'n mewn band o'r cymoedd bod yn pob aspect o'n bywydau wahanol. Mae pobl really di gorfod gweithio I trio cael rhyw fath o swydd. Os mae opportunity fawr yn dod, mae'n rhaid chi cymryd e. A fel rhywun kind of dosbarth gweithiol, like, you've just got to take it and then you've got to, like, completely run with it. Dwi'n cofio bach o amser dyn ni, basically be oedd ti'n gorffen boed. A wedyn oedd tua awr neu 2 awr dyn ni cyn bod rhywun eisiau gwylio rhywbeth ar y teledu. So that was our... Yeah, oedd like automatic curfew. Fi'n cofio, dyma di'r coca, fi'n cofio fel tro gynt, well, he came in, a wedyn oedd fel, do you know what this is, guys? Too much rock for one hand to handle. I'll speak of the devil. Speak of the devil. Shemai? Yes. You down a little bit. No, I did do that in days gone by, didn't I? You used to be a miner, didn't you, Nige? I did, yeah, back in the day. I think when we talk about music and the valleys, then there's a link to the miners' strike as well. There's a lot of protest lyric in punk, which came out at that time. Like Sex Pistols really, you know, started it out in mainstream, didn't they? So it was a lot of angst in the lyric which came out, and it was because of the austerity and Thatcher's Britain at the time, I think. You know, you had a lot of strife and struggle for working class people, and that's where punk rock came from working class
boys and girls getting bands together and putting some words to it. Mae'n bleser mawr I mi I fod yma eto yn Cymru. I was going without food, and they're doing so because of a political decision by this government and by this heartless Prime Minister. Fi'n massive liberal, I fod yn onest. A fi'n meddwl bod hynna kind of mewn gwaed fi oherwydd yr ardal fi'n dod a'r teulu fi'n dod o. Punk I fi yw saying things gyda chest ti. Fi'n meddwl bod e yn meddylfryd lle ti'n kind of wrthwynebu stuff ti'n meddwl sy'n anghywir. Mae rappers a stuff fel yn genres wahanol yn gallu bod yn political, a fi'n meddwl bod hynna'n eitha punk. As in, fel Set Stormzy, gyda'r stab vest a stuff yn Glastonbury, mae hynna'n punk. Fi'n meddwl bod hynna'n really punk, fel mae'n neud statement, mae'n mynd yn erbyn y graen. Mae'n really interesting I fi I gweld fel punk song sydd wedi cael ei sgwennu fel, 30 mlynedd yn ôl, sydd dal yn relevant heddi. Oherwydd mae'r un fath o systemic problemau yn digwydd heddi. Fi'n caru gatre, a fi'n caru pobl yma, a mae'n rhan o hynny'n naniaeth fi fel dod o fan hyn, you know. Mae'r syniad yma bod y cymoedd wedi cael ei anghofio amdano, ddim yn rhywbeth newydd. A mae hynna'n massively linked gyda fel deprivation a yr economy a stuff, a sut mae hynna di newid stuff. Ond fi'n meddwl mae pobl dal yn trio wneud fel y gorau o'r sefyllfa, you know. Mae pobl wastad wedi synnu ar faint mor bert ma fe. Well, lot o bobl o ma yn galw fe'n shithole, like, but Sa'n meddwl bod e'n shithole. I think it's alright, yeah. Mae tyfu lan fan hyn 100% wedi kind of lliwio moesau fi a sut fi'n kind of edrych arno'r byd. Fel y tigi fi'n glôr, fe'n Polish, like miner sydd kind of symud mewn fan hyn. A wedyn mam gi fi'n gweithio mewn shop chips. A fel wneud stuff mynd mas I fel cefnogi'r teulu. Oedd trefi man, like bustling or whatever back in the day. Like, nhw ar y galw Abdar neu Cwmcenon yn the Golden Valley. Ond mae stuff di newid lle. Mae cost of living a hefyd mae fel lot o shops sydd ddim reidrwydd yn yr ardal ragor. Fi wastad yn hit o'r charity shops. Ers o'n i'n plentyn o mam wastad yn rhoi like pint o like budget. A wedyn bys ni'n mynd, a wedyn ffindo stuff. £2.50, £3.50 a pound. Right, okay. Some boarding. I know, yeah. Fi'n meddwl weithiau ti ddim yn dod o Cymru o dod o'r valley sydd ddim yn rhysylwi fel the full extent of how the other half live. Fi'n ymwybodol bod class structures yn cymleth iawn a mewn rai ffyrdd fi'n person really privileged bod rieni fi wedi encourageo fi I acceso'r arts. Ond mae'n anhosibl I beidio teimlo'r pressures o'r cost of living yn y ffordd mae diwydiant yma wedi strwythuro. Cwpl o wythnosau nôl, oedd dim gwaith gyda fi, o'n i'n really becso amdano sut I talu rent a mae hynna'n rhoi gymaint o anxiety I fi. Mae cymunedau yma yn really gyfarwydd gyda peid o cael job security. A mae hwn yn rhywbeth sy'n 100% yn gyfarwydd yn y diwylliant cerddoriaeth. Dyddiau yma, mae'n really anodd cael gyrfa mewn cerddoriaeth. Fel, mae pobl ddim yn ystyried gyda band fi, dyn ni ddim yn
cymryd gartre fel unrhyw cash, oherwydd mae popeth yn mynd nôl mewn i'r prosiect. I kind of llwyddo, whatever. So fi'n cael good booking agent, management, a record label. A wedyn, just amser hefyd. So os ti'n gweithio ar llawn amser ar ben hynna, a ti'n trio fel cyhoeddi album, a lot o'r amser ti angen ffundo hynna dy hunan. Mae kind of fel ti'n forced i bod yn freelance, fel yn enwedig yn y cyfnod dyn ni'n consumer music nawr, a mae'n scary oherwydd sdim security yna. Ti'n benni lan, spinno gymaint o plates, fel mae dy fi lot o jobs wahanol, o gweithio mewn caffi, gweithio mewn hostel, sdim amser i just kind of ymlacio. Ond mae angen i chi talu bills chi a mae angen chi trio supporto dy hun yn ystod y cost of living crisis. It's nothing to do with talent weithiau. Mae lot i wneud gyda fel y resources sydd gyda ti. Pobl yn gweud fod sdim gyrfa fel mewn creative industries. It's like, okay, be chi yn basically dweud yw sdim gyrddau pobl o gefndir dosbarth gweithiol i bod yn creative industries, and there is the difference. Mae'n neud ti teimlo'n eitha dda pan ti fel, okay, yn erbyn popeth, dyn ni wedi gweithio mor galed i kind of cyflawni be dyn ni wedi kind of cyflawni. Yn dod o Cymru hefyd, mae'n really hanodd bod yn musician sy'n dod o Cymru torri mas o Cymru. That's a big thing as well, you know. Yn enwedig yn y sîn rock Gymraeg, mae angen cael fel gwagleuoedd saff i pobl jyst arbrofi gyda music, i cael y hyder yna i fel trio. How are you doing, guys? Are we all right? Yeah. Thank you so much for coming out. Yeah, we've had a hell of a year, not gonna lie. It's been amazing. I just want to say a couple of thank yous, like I'm in the Oscars, you know. Fi ddim yn meddwl fod, I don't know, mae cerddoriaeth dyn ni'n creu yn ceisio newid y byd. Be fi eisiau cael o fel kind of gwaith dyn ni'n creu yw bod e'n social commentary anodd byd sy'n gwmpas ni ar stuff sy'n digwydd fel right nawr. Mae lleisiau pobl dosbarth gweithiol yn hynod o bwysig. Mae'n really bwysig bod y celfyddydau yn adlewyrchu lleisiau cymdeithas ni. Yr heriau I gyd, fi'n really caru cerddoriaeth. Mae'r music industry, she's a cruel mistress, but fi'n caru hi. Yeah, mae fel beautiful chaos na fe. Mae definitely yn rhywbeth really cathartic a fi'n excited amdano fel wneud cerddoriaeth newydd yn sicr. You ready to vent again? Babes, I am. I'm ready to vent again.